Wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe tadeungoe masalah aurat laki-laki nyang diploh oleh bui nyoe. Ha, bui nyoe. Ha. Karena ipeugah lé bui nyoe aurat laki-laki sama cit lagée abang jih peugah. Abang Musali geulanteue tak, ya, tadeungoe. Peue ikheun lé bui tuha nyoe, ha, ya, ngon ya kutunyok ngon gaki, ya, bui, ya. Cit tadeungoe beuh. Di antara yang dijadikan dalil oleh para ulama. Peue peugah bui, ya? Hadis dikeluarkan oleh Imam Bukhari dalam sahihnya. Dalam sahihnya. Dari hadis Abi Musa Al-Asy'ari radhiyallahu ta'ala anhu, beliau berkata, "Anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana qa'idan fi makanin fihi ma." Suatu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau berada di sebuah tempat yang ada air. Fankasyafa, ya, rukbatah atau rukbataih. Dan pada waktu itu tersingkap lutut atau dua lutut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hina dakhala Utsman faghattahuma. Ketika masuk Utsman bin Affan, beliau tutup kedua lutut tersebut. Namun ketika masuk Abu Bakar dan Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak menutup lutut beliau. Ya, ini menunjukkan bahwasannya lutut itu bukan aurat. Nyan. Ya, jadi kalau seandainya sekarang Peue peugah deh taeung lanteue tak nyan lé. Ka ijak peugah, aurat laki-laki lututnya kon aurat. Ya, tam geupap ma bangai bui nyan. Lagée bui hana kantô, hai lempap. Nabi beutôi geuduek bak saboh teumpat, hai lempap hai. Ka. Nyang leumah nyan adalah cuma ujong lutut, bék bangai meutanom. Dan aleuh nyan, setelah demikian, lewat sahabat. Paih lewat sahabat, Nabi langsung geutôb. Kon geubiarkan hai taeun. Bangai meutanom lagée bui hana kantô, koi ma keu kah bangai. Ngon paih tapak aki nyoe kujok u kah, ha, tapak aki nyoe nah. Ha, tapak nyoe kujok u kah. Kah sama cit lagée Mutali bangai. Taboh nek nyang keudua, ha. Boh ayah. Ka deungoe lom. Kiban ikheun lé bui tuha nyan beuh. Orang memakai celana pendek, ya, di atas lututnya, ya, itu tidak masalah. Ka teugeupap ma bangai. Tolu puntông hana masalah hai peugah. Alah hai bui, he bui. Kon bangai. Meutanom bangai kah bui. Tolu puntông ipeugah jeuet. Oh, pukoi ma keuh. Nyang sama geupeurham, geupeurham lu kolor jeuet tu kah lu puntông. Tageupap ma biôk taho bangai kah cit ngon Farhan. Alah hai bui tuha. Hei, bui, bangai dak kah kau. Deungoe lom lé. Seandainya dia memakai celana pendek cuma satu jengkal dari pinggangnya, maka ini aurat. Karena antara lutut dengan pusat itu aurat. Nyan. Lutut tidak masuk. Tageupap ma bangai. Surah haji antara pusat dan lutut, keunan dipike jih hantom boh mantong aurat. Tageupap ma bangai nyoe. Bit, bit, bit bangai abang nyan. Hai, pak jai kuliah lé, hui bang bangai. Nyoe tapak lé, kacong tapak kikée lé bang. Oh, meutanom bangai kah. Alah hai bui. Kon bangai rat. Aduh. Jelas. Jadi ini berlaku bagi siapa pun, saudara kandung, ya, laki dengan laki saudara kandung. Maka tidak boleh dia melihat aurat satu dengan yang lainnya. Kecuali si istri boleh dia melihat aurat suaminya. Ya, siapa nak peugah? Ya, kandungnya, teman kosnya, dan lain sebagainya. Ya. Maka inoe mantong ka lét lak ipeugah haba. Nyan cuma ipeugah seukandungnya dan seulaén-laén teuman kosnya. Berarti kon lét lak bagaih bui hana kantô ipeugah haba tangoe nyoe. Bagaimana pendapat kalian itu, gila tak enggak? Gila. Gila kan? Tak apalah orang itu cakap-cakap itu. Tak nak kita dengar-dengar tu. Macam babi di hutan. Coba cakap, coba cakap sekali, Wahabi itu binatang apa tu? Bui babi. Bui babi. Ha, kalau kamu pakai kacamata tu apa tu kalau Wahabi tu? Bui. Bui juga? Babi. Kalau bahasa Malaysia tu apa tu? Babi. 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 Tak anak lah dia itu. Hana otak. Hana otak dia itu. Ya, dia tidak boleh menampakkan kecuali hanya pusat dan lutut saja. Adapun di antara pusat dan lutut, tidak boleh dia nampakkan kepada siapa pun kecuali kepada istrinya. Ya. Dan kita ketahui datang hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dikeluarkan oleh Al-Imam Bukhari dan Al-Imam Muslim dalam sahih keduanya. Marra Nabi sallallahu alaihi wasallam bainal qabrain. Qabrain. Fa innahuma yu'adzibani. Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau melewati dua kuburan. Dan dua kuburan tersebut sedang diazab. Dan salah satu sebab diazabnya, nyan pane bui tuha. Ya, orang yang ada di dalam kubur tersebut, dia tidak menutup auratnya ketika dia kencing. Bukan berarti kalau dia tidak kencing boleh dia menutup auratnya. Nah, ketika seseorang itu kencing, dia kan akan menampakkan aurat. Ya, jelas. Nah, ketika dia nampakkan, dia menjadi sebab dia diazab dalam kuburnya. Ini apalagi nggak ada alasan apa-apa, dia pamerkan auratnya. Maka tentu lebih tidak dibolehkan. Jelas, ya? Pakon tanom bangai kah meupiken? Teunan geuh lé. Ka tuwoe keunan kah? Pakon tanom bangai lé? Allahu Akbar. La ilaha illallah. Takbir. Meutanam bangai. Tadeungoe bui-bui tuha saboh teuk. Nyan, nyan. Jinoe tadeungoe bui-bui tuha saboh teuk, ha. Ya, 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 ya. Nyang pakai kacamata nyang hitam unitek gila tu 18 go nah. Pakiban menurut pendapat ungkong-ungkong nyan tentang aurat laki-laki. Peue sama lagèe bui nyan cit, kita deungoe beuh. Mayoritas para ulama menyebutkan, aurat kaum lelaki itu definisinya adalah dari pusar ke lutut. Peugah ju bui-bui lé, tian ni. Itu pendapat jumhur, ya. Nah, pendapat jumhur dipeugah. Hai bui, nyan kon pendapat jumhur, hai bangai. Masalah aurat laki-laki dari pusat ke lutut, nyan kon pendapat jumhur. Meungon kah peugah mantong inan bunoe kon pendapat jumhur. Nyan mantong ka beda pendapat ubak keuh. Ngon nyang kah peugah jih pendapat nyang kuat tok bak kah masalah aurat laki ka pendapat jumhur. Pakiban lé bak kah dua lé. Ka lagèe bui hana kantô teuma. Tiga ko tapeue ka peugah haba. Alah hai bui. Pendapat sebagian ulama yang rajih adalah sauatan. Jih, ka sauatan. Dua aurat, apa ma keu bangai kah gam? Alahu. Nyang ngon kah bunoe, nyang ipeugah nyang likot bunoe, aurat laki-laki nyang pendapat nyang rajih peugah pusat dan lutut ipeugah. Nyoe trok bak kah pendapat nyang rajih bak dua aurat nyang besar, boh ngon punggong. Kah meugeupap ma bangai keuh. Nyang lagak kacamata kah, nyoe muka cit muka, hi taeun 18 goe itak geulanteue. Alah hai bui. Bukanlah aurat dengan bukti dalil yang sahih, Nabi sedang duduk membuka pahanya. Ya. Paha beliau terbuka. Datang Abu Bakar, beliau tetap masih membiarkannya terbuka. Nyang kon bangai. Lé ngon kah peugah bunoe, trok sahabat. Ha, lewat sahabat phon, langsong geutôb, trok bak kah ka peugah teuma, ka peugah lewat sahabat phon dibiarkan. Pakiban nak kah dua lé. Lagi salah je ubat, han. Hoi, taun. Sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Beliau tetap masih membiarkan pahanya terbuka. Setelah itu datang Utsman bin Affan, baru beliau menutupnya. Ya, abang ai. Maka Umar bertanya, "Ya Rasulullah, datang Abu Bakar, Anda masih membiarkan paha Anda terbuka. Datang saya, Anda juga masih membiarkan paha terbuka. Begitu datang Utsman, Anda langsung menutupnya." Maka Rasulullah menjawab, "Innallah, kaifa la astahi mimman yastahi minhul malaikah." Bagaimana saya tidak malu dari seseorang yang malaikat saja malu darinya, maksudnya Utsman bin Affan. Sisi pendalilannya, andai kata paha itu aurat, Nabi nggak akan pilih kasih. Perbuatan yang haram kan nggak bisa. Kalau di depan si fulan saya buat haram, kalau di depan yang lain nggak, kan nggak. Nggak mungkin. Andai kata itu aurat, pasti dari awal Abu Bakar datang, beliau sudah menutupnya. Hai, nah, ini hai bui. Lé pendapat nyang peugah nyang phon lé ngon kah mantong bunoe, hai taun, ka dipeugah. Lewat sahabat nyang pertama, Rasulullah langsung menutup auratnya. Pakon trok bak kah teuma ka hana. Peucit bangai that lé. Pakiban awak kah dua jeuet bangai lagèe nyan, sidroe peugah A, sidroe peugah B. Alah hai taun Tuhan. Meugeupap ma bangai keuh. Deuh ka bangai saboh jih bèk bangai kah lé, ataupun ka bangai kah bèk bangai tagam jan lé. Jih meunyoe bangai, bagi-bagi keu gob. Bèk jeuet keu kah mantong, bèk ka pilara bangai nyan. Dak kapeulara leumo-leumo, enteuk na kheueh manök, nyoe kapeulara bangai. Allahu Akbar, jeuet kugob bacut bangai nyan, bèk kacok kah mandum bangai. Alah hai gam. Meugeupap ma bangai kheueh. Dah deungoe lam bacut teuk lé boh. Secara ilmiahnya, auratnya. Adapun bukan, namun bukan berarti karena bagian aurat itu tadi kata Ustaz Farhan cuma dua aurat besar, Bang Rasis sinoe ke Peunayong cuma pakai celana dalam atau celana olahraga itu enggak. Ya. Karena kan ada kaedah-kaedah Islam itu. Ya, siapa bangai? Deungon jih bunoe jeuet trok lôn puntông. Trok bak jih ka hanjeuet. Bunoe peugah aurat lelaki dua aurat yang besar. Pakiban lé teubiet huköm lé awaknyan lé. Seuteulah jeuet ubat han. Koi ma geuh. Alah, hai bui Tuhan, hai bui Tuhan. Bangai meutanom kah hai, lagèe bui hana gantoe kah paran, hoi. Alah, hai bangai, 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 bangai. Lain yang menutup pintu kerusakan itu diperintahkan. Ya, kemudian melakukan sesuatu yang tidak menimbulkan fitnah, itu juga sesuatu yang diperintahkan. Oleh karena itu, Nabi tidak mau merubah bentuk Ka'bah yang ada seperti pembangunan. Alah, hai wa deungoe lé keu haba kah nyan. Haba gaba tak eunah nampat kantô. Alah, hai bui. Bui, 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 bui. Hana abéh-abéh bangai kah bui. Gèt lah meunyoe meunan Teungku. Nyan meunyoe balah penjelasan awaknyan dua nyan ka beda pendapat. Nyang phon lé si Haris bunoe ipeugah, aurat laki-laki adalah dari pusat ke lutut. Itu pendapat yang kuat ipeugah. Trok bak jih ka pendapat jumhur ipeugah. Ha, kon bangai. Dan meunyoe bak pendapat si Haris bunoe adalah nyang dari pikun aurat jih bunoe adalah jeuet trok lôn puntông. Nyoe bak jih adalah kolor, saboh kolor. Meugeupap ma bangai dua keuh. Sampai ngon tapak dah jeuet keu bui nyan pukoi ma keuh. Ha, nyan neudeungoe neucok syedara droeneuh, hai Wahabi, neucok syedara neubungkôh, neubungkôh. Ha, ban. Teb geuh inoe, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.